8 do 4 z dobrymi chłopakami. I ta porażka 0 do 2 z FC Lider. Poprzedni mecz, ale uwaga, bo teraz może być groźnie. Dziuma i nie ma gola, ale jeszcze raz obronił to Adrian Sobieraj, ta piłka. Jeszcze jeden korner. Uwaga. Jak teraz to zrobią zawodnicy Feniksa? Może być groźnie i gol! Mamy bramkę. Zamieszanie w polu karnym, tam chyba jeden z obrońców niczego nie stworzył. Teraz znów w ataku Feniks, uwaga, może być groźnie, nie ma gola, jak to nie wpadło. Pod aut. Witali Dziejew. Dziejew szuka strzału, ale na razie się bawi z piłką. Dziejew, gol! Ależ to zrobił. Poczekał, cierpliwie ograł jednego, drugiego. Feniks na tarciu. Jeszcze jedna próba, teraz Adrian Sobieraj, no musiał się wysilić. Kto wie, czy ta piłka nie... Krótka reprymenda od arbitra. Nadal przy piłce Kopacze, uwaga, jesteśmy już w polu karnym, to może być gola, ależ teraz spudłował. Bartosz Łuczak, jeżeli dobrze widziałem. No, zdecydowanie lepiej grają w tej pierwszej połowie, a... Teraz błąd, Marcin Piotrowski, czy będzie sam uderzał, ale oddał piłkę koledze, jeszcze będzie podowienie i gol! Jest bramka kontaktowa. Filip Rusiak, sytuacja 42 minuta. Będzie zagranie, Paweł Balcewicz w pole karne, a tutaj świetnie wyszedł Władysław Wołoszyn i od razu kontra i gol! Ależ to rozwiązali! Anatoli Reszedniak, kapitan. Bardzo mocna walka tam w tym lewym sektorze, a tymczasem może być kolejna groźna sytuacja dla Feniksa. Bartosz Łuczak opanował piłkę, ale tutaj Olech Dziuma i widzimy kontrę Feniksa. Jak to się skończy? Uwaga! Dziejew, gol! Bramka, czwarta bramka dla Feniksa. Zatrzymany i kolejna kontra, broni teraz Adrian Sobieraj. A tymczasem przewinienie zawodnika Feniksa i mamy rzut wolny. Łukasz Strata i teraz chyba jeszcze było przewinienie, ale gramy dalej. Jeszcze jeden gol! Witali Dziejew skompletował. Teraz nam z kolei nabrała ten namiot, no bo już się nie donosi na deszcz. Chyba, że deszcz bramy w kolejnych meczach, zobaczmy. A jeżeli chodzi o bramki, to kolejna szansa dla Feniksa. Odegranie i gol! Anatoli Reszetniak, druga bramka tego zawodnika. No posypały się te...